Saam 42 cang 1 in cang 2 kan siar a si len, zukneng in zotidai a ngai duahdo vekin maw Pathian nangmah cu ka lo ngai. Maw Bawipa, a nungmi Pathian, ka nunnak in nangmah cu tidai bangin a lo hal a si, tiah Saam cangantu in a ti. Nun tihalnak nei aw. Ziangahtile Pathian thu zir ciocio, camping le crusade kai ciocio khalah ngai menmen si loin nunnak taktak thawi duhnak le tihalnak a neitu pawl in Pathian an tong ngah ṭheu. Pathian thu zir ringring, ngai ringring nain piangthar thei lo pawl hi an theih lo ruangah si loin an hal lo ruangah, an duh taktak lo ruangah an thar thei lo a si sawn ṭheu. Nun tihalnak thawi amah pantu cu zovek misual khal a hnong dah lo. Asinain hngalnak le puarnak thawn a hnen a fehtu pawl cun amah an tong ngah thei lo. Nun tihalnak nei, rim duhnak le thleng awk duhnak taktak thawn amah a pantu pawl in a duhdawtnak, a zaangfahnak le runsuahnak an co ngah ṭheu. Mi tampi cun an nun ih lunglennak, tihalnak le kawlawng silhkhat dingah leitlun nomnak, mawinak le nomsip bawlnak in an hawl ṭheu. Asinain an nun a kawlawng deuhdeuh, ziangahtile Jesuh hnen lawngah an hawlmi a um ruangah a si. Jesuh lawngin an nun ih kawlawng le tihalnak a silhkhah in a diriamter thei. Cuvekin nang khal na nun ih tihalnak le kawlawng hi Jesuh lawngin a lo riamter thei. Jesuh ih kutcak siar in damnak a cotu, nunnak a cotu, runnak a cotu le bomnak a cotu pawl khi zoh rero hman aw. Jesuh a hal lotu hnakin Jesuh ah beiseinak a thup tein rak nei. Mai sualnak, natnak le harsatnak ruangih nunning Jesuh a pantu an si ringring. Curuangah a runnak co ngah dingah Jesuh hal aw. A thunung in nangmah ah ram a lak vivo theinak dingah a thu halnak nei aw. A lo pawlkom le biak theinak dingah Baibal siar nun le thlacam nun hal aw. Midang thazaang pe ding le an hnen ihsin thazaang thar la dingah zumtu dang thawn pawlkom le Pathian thangṭhat tla khi hal aw. Pathian thu ih ṭhangso dingah na nun in hal taktak seh. Thlarau ih a lo luahkhat ding le Thlarau Thianghlim ih na khah ding tla hi hal aw, dil awla beisei aw. Tihaltu pawl lawngin tidai in an duh. Cuvekin nun ih tihalnak a neitu pawl in Jesuh an pan ih a hnen ihsin nunnak le thazaang thar an ngah ṭheu. Curuangah nun tihalnak nei aw.